Le 13 février 1937 paraissait dans le toujours excellent Je suis partout la critique de François Vineuil du film américain Sous les ponts de New York, Winterset, texte intégral. L'intérêt que nous pouvons prendre à ce film eût été certainement décuplé pour nous s'il nous avait été donné de le découvrir entre 100 autres productions américaines. Mais la publicité l'a fait précéder d'une renommée si fracassante que toutes nos impressions s'en trouvent faussées. Durant près de 3/4 d'heure, d'abord, nous cherchons l'œuvre profonde et d'une vaste portée que l'on nous annonçait. Mais nous ne découvrons toujours qu'un cas d'erreur judiciaire, inspiré visiblement par le procès Sacco-Vanzetti, sur lequel se greffe une obscure querelle de gangsters, la monnaie commune, en somme, des mélodrames américains. Romagna, idéaliste et agitateur, cela pour les simples besoins de l'action, a été électrocuté en 1920 pour un assassinat qu'il n'a pas commis. 16 ans plus tard, son fils, un vagabond, s'acharne à sa réhabilitation. Le juge qui prononça la sentence est devenu fou, ce qui apparaît bien forcé, bien que la réalité vienne de nous offrir un trait semblable, épilogue de l'affaire Hauptmann. Comme Winterset a d'abord été une pièce de théâtre jouée 2 années durant aux États-Unis, le juge, l'assassin, ses complices et le fils de Romagna ne tardent pas à se trouver tous autour du misérable poil d'un taudis new-yorkais. On n'ignore pas que le cinéma dénonce toujours brutalement des conventions de cet ordre, qui sont dans la logique et dans la règle de la scène. Les acteurs, eux aussi, viennent presque tous du théâtre, et pour une création attachante, comme celle de Burgess Meredith, visage usé et jeune, dans le personnage du fils de Romagna, plusieurs, à commencer par la vedette Mayo, rendent leur rôle à l'excès. Les épisodes, enfin, ont beau se succéder, on n'arrive toujours pas à découvrir d'urgentes raisons dans l'acharnement que met le bandit Torque à vouloir supprimer tous ses semblables, et la lenteur avec laquelle il s'y décide lorsqu'il les tient au bout de son pistolet. Winterset pouvait donc n'être qu'un assez banal film de gangster sous l'atmosphère étrange et poignante que l'auteur de la pièce, M. Maxwell Anderson, a voulu, que le metteur en scène, Santel, a si admirablement senti. Il n'est pas difficile de retrouver les modèles de ce dernier. La rue sans joie, l'opéra de 4 sous, tout le cinéma naturaliste et pessimiste de l'ancienne école allemande. Mais que l'écran américain s'en inspire, voilà un fait assez neuf et dont on ne voit guère d'autres précédents que Le Mouchard, sans parler ici du New York famélique du Fils prodigue de Louis Trenker, puisque c'est une œuvre qui bâtit le pavillon germanique. Nous descendons, avec Winterset, par une journée d'hiver inondée d'une pluie glaciale, dans les faubourgs lugubres qui longent l'East River, où les cadavres du drame iront rouler. Peu à peu, de ces masures ruisselantes, de ce pavé gras, de ces filles, de ces flics, de ces mendigos, de cette orgue de barbarie, naît ce fantastique social que l'on attendait du scénario. Le petit Mio Romagna, avec son chapeau détrempé, ses yeux creusés par la misère, le juge divagant, le policeman stupide et pourtant providentiel, le clochard loqueteux serrant un quignon de pain, le bandit fourbe et son tueur à gages, montant leur sinistre veille sous une arche du pont de Brooklyn, deviennent, par la seule magie d'un décor qui tient de la plus cruelle vérité toute sa poésie, des allégories modernes, amères, sombres et pitoyables. Ces allégories deviennent presque mystiques, et il faut dire que l'incantation passionnée de Mio Romagna, acculé à la mort et levant les yeux au ciel, est d'un ton qui, une fois de plus, apparaît difficilement supportable à l'écran. Mais cet épilogue magnifique, de violence, d'inattendu et de sobriété, étouffe brusquement cette tirade. De Winterset, comme de certains romans de Faulkner, qui ne sont pas sans l'évoquer, par la même obscurité, les mêmes lacunes, et aussi par la même fantasmagorie sordide, pourrait bien surgir quelque jour un lyrisme américain aussi neuf que tragiquement expressif de notre temps.